Ado harum ayam baka siko ah, litak paruik deh. Den kalau ndak karajo siko, abih deh siko ah. Bang, bang. Rumah makan. Makan awak, bang. Iya. Dah, dah. Ah, spesifik ikan bakar. Ikan bakar. Tolong, tolong. Eh, dak ba dah. Eh, Pak, olok-olok tu, Pak. Iyo. Weh, takapik palo paja lah. Wah. Tolong, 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 tolong. Itu tando urang kampuang ka kota, nah, bialah. Oh, caliak salah tu. Tu kalau ado satpam. Pilih lah, pilih lah. Di Padang Panjang, Pak Bos. Ikan bakar Padang Panjang, ado lah di Padang. Ini mambuka cabang di Padang itu. Lamak. Lamak, Bos. Di ma siko, Pak? Anu, siko, Pak? Di Jalan Ahmad Yani namo siko mah. Jalan Ahmad Yani ko? Ya. Kota Padang. Kota Padang. Lah, Pak, capek lah. Ikan bakar dah. Ikan. Ikan. Ado, ikan. Deh. Ado ikan, ikannyo ikan apo, Pak? Iko ikan, ado ikan gurami, ikan nila, ikan lawik, ikan karang, ikan a, ikan a. Bujaie, bujaie. Bujaie, bujaie ko nila ma nak? Kalau di kampuang bujaie mah nak. Nila, kan? Ayo, iyo, ka ko mah. Awak iko sudah. Awak. Eh, asuak, awak asuak-asuak, mau asuak lu, abang asuak lah rumah. Pilih lah, Pak. Pilih. Di siko ado ikan baka spesifik kami. Hanyo samo sajo lah, kakak. Rumah makan. Samo. Oh, samo sajo. Samo sajo. Iyo. Kami baka se pasannyo dalam, Pak. Ndak ka kami pasan tu. Eh. Ndak ka kami pasan, dalam pasan. Jadi awak tukang masak? Awak tukang baka se, Pak. Nyabuk. Yo spesifik ikan baka, Pak. Rumah makan Padang Panjang. Ikan bakar, eh? Kok oke, ku malu mambawa ka rami. Di mana? Tapi sampai baraksi tu. Dia pakai hati, ya. Ambil sekolah. Ikan bakar. Lo samo jo itu, ya? Iyolah. Ya, kalau awak ikan bakar aja. Hanyo. Dah, woi. Apak pai sumbayang dulu deh. Makan dulu. Nah. Tunggu, Pak, makan. Ya, nah. Makan dulu, kalau litak paruik. Dari mana sampai sholat ni, dah? Makan, Abang. Mau pesan apa, Bang? Pesan kudiah. Wah. Boleh, Bang. Kan karang makan. Hah? Ada di menunya. Wah, ado siko. Ada. Jadi, koko? Ada juga. Oh. Gampang, Bang. Wih. Caliak-caliak pasan lah, iko lah, urang lah. Oh, iko dia. Ikan nila, Bang. Ya. Yang itu aja, Bang. Minumannya apa, Bang? Ah, teh manis. Manis. Teh manis. Iyolah. Teh manis dua ya, Bang. Itu cek dia. Jariang, wah. Jariang. Ya. Jadi, Bang. Jariang. Patai, patai tu, patai. Yo nampak di siko si urang pasan ah, kuat. Waduh, jariang, Pak. Pasan jariang. Talua, talua sapi je, talua dadar. Ada tambahan lain, Bang? Ndak deh. Lah, lah. Itu aja, Bang. Oh. Tunggu ya, Bang. Iya, tunggu ya. Ndak lamo dia. Ndak, Bang. Bos ni, Bang. Ni sumbayang lu. Ni sumbayang lu, agak satangah jam lah. Itu antian, Bang, tu. Tibo makanan ni, ko tibo lah, Bang. Makan tu. Ko tibo makanan, ko apak tu tibo tu lah. Jaleh awak makan tu. Sudah. Sudah. Makan lah, no. Apa, Bang? Wah, wah, aku pasan amang tadi, no, ah. Op. Sia mamasan gugu tadi? Awak duo. Bang kecek kurang di, bang pasan jari ang sia. Ko nyo, ah, pesanan bang ko, ah. Ha. Awak, ah? No, ah, kecek di. Ah, nyang. Nyang. Iko sajo. Bang, ko ndak pakai iko di siko ko, ah. Ndak nak makan iko no. Ko terkenal siko cik urang jari ang siko, ah. Ha. Tu ikan tadi mah? Permisi, Pak. Selamat datang di rumah makan Padang Panjang. Ya. Yang Padang, Padang kan? Padang Panjang, rumah makan Padang Panjang, Pak. Spesifik ikan baka. Pesanan Bapak tadi kan? Eh, masak lah. Masak. Apa? Amak tu, Bang. Tu lah, Bang mancubo. Tanpa santan, Pak. Sila. Bang, Bang, makan punyo lu mah. Mancubo lai masak punyo Cino tu indak. Kalau lah masak punyo Cino samo jo punyo Bang lah. Samo masak lo nah. Kicok tu, Bang, mungkin kurang deh. Nasi sapak aja, Bang. Oh, ya. Nasi, Bang. Eh. Kamu Pak Mayang, eh? Lai buliah tambuah jo kuah tu, eh. Cubo mintak. Dah. Ya, dah. Tapi tambuah dah. Ya, dah. Indak nasi dah. Ya, dah, dah, kuah tu sia, kuah diko kan. Oh, itu dah. Tidak, cubo tanyo bos dulu dah. Oh, ya. Oh, baru lulus tu dah. Kuah aja. Oh, nasi kan lah. Iyo, tapi raso lai buliah bos ko elok lah. Oh, elok, eh? Iyo. Ini kuah tu. Iyo. Tambah mantap ya kuah tu. Pak, tanyo dah. Iyo. Pak, ha. Urang tu bagai-bagai se ya. Kuah mintak tambuah, Pak. Urang nasi mintak tambuah, samba, ko kuah mintak, ah. Pak, Pak. Yang tasapik pintu tadi? Yo, ye, pacah. Dah ado. Urang kampuang, Pak. Dah ado, agiah lah. Agiah, Pak. Yo, urang kampuang, agiah lah. Iyo, Pak. Ambiak entah, Pak. Oke. Tu lah tibo nah. Ha. Paruik kanyang, mato takambiak sakali nah. Iyo, Bang. Bos mau apo? Sudah mayang leh. Ya, cubo mayang lu. Jan nak jamak mayang lu. Eh, kana leh. Oi. Oi. Punyo apak mah? Ma punyo apak ko di? Eh, Tuhan Allah. Ah, yo itulah sanak, pokok masakan di siko ndak ka mangecewakan. Sambanyo yo sabana lamak. Kami mengutamakan kepuasan dunsanak sadonyo. Bagi dunsanak yang berminat, hubungi sajo kami di HP 08238805 atau di bawah sini, ya. 8685. Dan jan lupo sanak, di Padang ado duo kadai, di Jalan Ahmad Yani dan di Ampang. Ampang. Terima kasih, sanak. Oke, sanak. Ikan bakar Padang Panjang. Manyos. Yoi. Bubar, bubar, bubar. Ko, sabananyo.